MP Horen Sing Bey, Panjan to Tarapung ali nangbonaipo pu alangli nong-e ke-e anong-elo. Lang-iknon rat atum. Lasi MP Horen Sing Bey kachechak ateng pen chepapleng thekthelo ma, laso alam abangsi neli nanglitum media akorte atum along karju alamthe. MP Horen Sing Bey ajakong avedetlo ma, Panjan to Tarapung laso ali chepaplengdetji aphan alangli nong-e e-etlo, pen ke ne chiklo jonthom angbong patangji pusi alangli ningje, rek athengno. Dak helo, rek athengno si alangli ningje tekang. Lasi MP Horen Sing Bey la-an ajakong kave MP lo ma, lasi neli pudamji. Lasi alangli jongsi jakong do, alangli jongsi jakong chepherangjilang pulote apor dolang. Non chiklo jon jonni angbong nangklemji le pulote nangklem piprap noi, lasi neli ke kachiningridun nanglitum pini a-media akorte atum along. Lapen ke nelitum akesung do, nelitum okol Panjan Poisa Ingti asordet kali, Tarapung asor sungthulang nelitum aparte. Nelitum ta sunglo, nelitum ali kehingno si pini ta ali kebonailo. Nelitum ladak pen 15 kilometer do, keso ke-un-e pulote kachepon nangji. Ihi chepon nangji Chokihola block, ihi chepon nangji Rongmonghat Model Hospital. Nelitum ta keso ke-un-e, mane so-arlo atum akeso do, delivery akeso do pulote nelitum kaita kachinghor nang, kaita lason kacharthang nang, lasonsi nelitum akesung pho. Lason athaksi Tarapung asor jok sitame nanglitum media akorte atum ta theklongji lapen Karbi Anglong arat atum ta theklongji, chiniji. Kaita alangtum ja-e pensi keso ke-un-e kachepon, arlosomar akeso punon sitame alanglitum kacharchong loksi kepon. Lasi laso abangke chetherak nangji, District Council kachari, CEM, EM, MAC, lapen ke MP, alangli kechak vek abang sitame alangli chematha nangji, alangli ning chebi nangji, alangli therak nangji apotlo. Lapen ke neli chiningrilo, non jok sitame kesorsar alam kali, kachethan alamsi neli ningjechot. Lasi nangli jongsi kachechak ateng pen chepaplengji le pulote apor dolang. Nelitum along election apor vang amat ason ason kachechak tekang pu abang nelitum dorlo, nelitum choklo, la-an ta melo. Lasi nangli kachechak ateng jongsi chepaplengji pulote apor dolang, non chiklo jonni angbong laso akam Panjan to Tarapung ali abang nangchi-otji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Pini nelitum so-arlo ahin pen sitame la tovar kepan mate kesoi, labangso ajai mek along nelitum so-arlo atum pen sitame cherap chitodunlo. Pen nelitum aphan abangke thengpi ke-e, thengpi arong ke-e, laso ajai mek si nepatangponlo. Si labangso ajai mek along abang nelitum sitame laso arpu pen dengdun pensi pini labangso thengpi arong edunlo. Labangso thengpi arong nelitum tovar soi nangkok abang abangke tovar keheno kedam kesiksak lapuson, lapen nelitum sitame non dobom MAC la sir aphan sitame nelitum chiningrilo, nelitum so-arlo asong pen sitame alangliphan ning oi ning duk, lapen alangliphan pinrem pu a-system lo. Mane nelitum sitame osomar aphan lo charli school kethon kevan sitame tovar abangke kenangsot pusi alangli kedak kevang sitame nelitum chiningridunlo, so-arlo asong pen sitame chiningridunlo, lapen kethon kevan sitame nelitum dak school osomar aphan non adin akai kepacharli akai pina. Si nelitum ke mesen school thon nai pulote nelitum ke Chokihola an kedam kevang 16 kilometer ba 17 kilometer dokok. Laso ke siksak dokok, lasi sopinso atum sitame thon un-e thekthe, lapen nelitum sitame so-arlo atum si kethon kevan ahut pen dokok. Laso ke siksak, lasi labangso tovar abangke nangpi nangji pusi mesen pen nangpachunpi asonte mesenji pusi alangliphan chiningrilo. Nelitum so-arlo asong atum aphan nangchak kangke la kehangdun mata lalo, tovar mesen nangji lalo, lapen ako nelitum aphan therang kethak ajai mek sitame nechak tekang bon sitame alangli lamchak nangpipleng pedetlo. Nanglitum la Orunodoi la lapuson nanglitum longdun ma? Nelitum along non ma ke longdunde. La nangtum rong isi ta majok ani marli atum ta longle ma? Bang kethom pu bon. Bang kethom avelang longdun. Nelitum abangke longdunde lang, la-an avelang. Nelitum arong don 44 do, bon sitame don 50, don 54. Nangtum la 54 pen ke la bang kethom an avelang Orunodoi non kelongdun. Rongbonghat lapen ke Chokihola. Lahenlo, la tovar kehingno ke mo pen neli thanlo 16 kilometer. Oh, la gari along pen sitame nelitum so-arlo atum jasemet kesung hetan khangjang. Ta pini anta nangtum aphan nangrap re de. Pini arni anta nelitum aphan labangso ajai mek abang ke, kerap abang ke chethek longle lang. Lapen non kevangji lang angbong jongsi nangtum aphan la lamchak ateng MAC Pobitro Rongpi lamchak ateng nangpaplengpledet pulo tangte nanglitum nimarli pen lapen rong isi angbong pen nanglitum pilo pu ke? Nelitum ke lapulo non kevangji jongsi laso atovar jongsi nangpi thekthelang, alangli lamchak ateng pen jongsi nangpapleng thekthe pulote nelitum so-arlo ahin pen sitame alangliphan non kevangji ke election mate vote kepidunji abang ke nelitum abangke ahok chethan pon nelitum kepidun thekthelo, rapdun thekthelo pusi than-ikdaklo. Kachiningri kangtung abang ke lalo, ne as a youth, riso lang pusi ne kachiningri kangtung abang ke lalo, non aphrangsi abang ke non kevangji 2024 ke itum Sertalin katalon mate itum Karbi Youth Festival tame 2024 abang ke itum Karbi Youth Festival tame talon ponpo. Lasi itum non dak kedobom atum, itum hanang kejalin atum, arleng kethe atum do, lapen te youth atum, lapen kaprek kaprek NGOs atum, lapen organization atum sitame. Non atumi tumi dik angbong sitame itum Facebook along pen chenglo, kaprek kaprek a-media platform along itum theklongji, je itum ha Vietnam ta ho, ha konane Thailand ta ho, pu kaprek kaprek adim tame non itum lo kepale do. Lasi ili Karbi Anglong si alangtum ke foreign country pen tame labangso kevangji atum kachesik nai atum penang atum dolo. Lasi methang rong aru pen chenglok tame mo latum itum arong aru pen ta chepaklar ponlo pute mesenji pusi ningthe pon, athema imethang arong aru kepaklar pulo tangte lake akenangsot lo. Athe bang itum Karbi Anglong kevang pen jongsi itum dak habit angsi jongsi bang atheklong pulote kopi koson ma. Ba itum arong ke Karbi Anglong pusi kepu pusi inglong ke inglong angsi te ma seta rong rup ajo an abang ke me ponsen nang pu kematha ponsi nelitum labangso asai abang edeng ponlo. Lasi ne as a youth pen ne kaning chiningri pen kaningje kangtung ke lalo. In on nelitum Bepari Ingti arong det pu kali, whole Nilip lapen whole Karbi Anglong sitame labangso rong rup kepangthir asai abang ke deng pon nangji pu. La non Karbi Youth Festival, la non 2024 itum labangso Karbi Youth Festival amen pen itum rong rup asai abang ke chepangthir pon asonte mesenji pusi ne nangtum media hoi pen ta chiningri pon. La-anchot neli ahin pen. Nanglitum apor chipi pen nana kelo Poisa Ingti arong Panjan ban Nilip angkang along kevang apot akero pi parpiklo. Neli ahok Poisa Ingti arong asor kali tema, puvoiphit sitame rat asai keklem arjir dingklui pen lo. Apotsi non tame laso asai along ta neli nangchetongdun long apot ning arong lo. Pen pini laso amei along pen neli jok tame isi ning dukdun abang lahelo. Je Shri Horen Sing Bey pu ladak tok-ikdaklo, lake nanglitum ta theklonglo. Lapen ladak amen do-etlo, MAC Pobitro Rongpi, Winson Ronghang, lapen Chris Rongphar, latum amen dak nanglitum theklonglo. Si laso along-e kesom ke lake non kali, MP haidet pen lahelo keklemcheng akam lo arkom bon. Non pen le nangkesom kali. Tangte la-an arji keding pen alangli non anta kue ban tak vak avelang. Borpung, Tarapung, Panjan lapen la Nilip ahavar, ahavar atum aning kethe, aning ke arong. Alanglitum pini poriborton amen ke-en pen lason rat aphan kachongthui abang ke ington noi pusi neli ahin pen nanglitum through media hoi pen choningrilo. Lapen rong asor ludet lomdet pu amat aning haling lason along-e nangsom pekok pekak pen nangchongthui ri non. Poriborton pulo tangte lason kachongthui abang ke poriborton pu nelitum kroi un-e. Neli keso ke-un-e ponpik, Nilip dak lom lama rat atum aphan, lasi neli keponbom ahut kechini ateng pulo tangte keso bikhekkoi delivery case. Tovar abeng amahang kethek pon ta do-olo. Tovar kaheno pen ajoine, tovar apen amatsi gari ambulance vang ahe. Lason ke nelitum Panjan asor atum aphan ta nevi nangnelo. Lasi akehai Pobitro Rongpi, local MAC lo, alangliphan ta choningrilo. Alangli jok sitame rat atum akemang lapen rat aphan akechechak alam puthot chematha thura, akehai Horen Sing Bey non dobom a-MP akehai aphan chingvai damra, chethan damra, laso akam abang non chiklo jonni angbong angthek nangchepaklang pu asonte dak arat atum alangliphan aning kangsam dojilang lapen aning kachirui dojilang. Bonsitame jongsi alangli akehai Pobitro Rongpi jok sitame thangnat step akeme kedeng ave pulo tangte, rek atum aphan ta, voters atum aphan tame mo non aphi ke adai pipedet non pusi pini amei ba pini nanglitum through media hoi pen neli choningri dun-iklo, la-anchot lo neli lamthe, kardom. So, ke ahut abang ke neli ahin pen ma seta do, nelitum nangphalo, rong isi aphai ta nangphalo, ke pen Panjan arat atum aphan seta phalo, nelitum kadokave ta laso ke-e pen ke arjulong pronglo. Lasi la Horen Sing Bey MP alangli chechak ateng paplengple abang ke neli sitame condemn lo. Lasi laso ateng pen Jongsi pachorai bom alang, lasonsi klem bom alang te lason a-government abang ke nelitum abang ke nangne, jatu kiri nangnelo. Netum masi, netum ke labangso government abang ke, netum ke kroikrelo, a-MP aphan kroikrelo. Lasi neli ahin pen ke la-anvetlo alamthe abang ke.